Siemoliska, witam wszystkich serdecznie. Tomek, kocham gry wideo. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić konsolę, którą nabyłem tydzień temu. Nie miałem nawet czasu jeszcze jej otworzyć, także moja reakcja będzie na świeżo, autentyczna. Jedynie moja żona otworzyła z tego pudełka, które po prostu w nim przyszło, tam po prostu była folia obelkowa i tak dalej, więc ten efekt mamy już za sobą. Natomiast powiem mniej więcej, co myślę o pudełku i tak dalej. I to jest konsola Super Nintendo. Słuchajcie, Super Nintendo było konsolą... Sorry, mój głos, dalej mam taki zjechany troszkę. Dobra, konsola Super Nintendo była konsolą, którą zawsze chciałem mieć. Jak już wspomniałem w poprzednim materiale o NES-ie, no zawsze chciałem mieć, bo kumpel z Niemiec przyjeżdżał, przywoził tą konsolę. Cały lat tu się grało, tak samo z Game Boyem. No i chciałem tą konsolę dopaść naprawdę w dobrej kondycji. No i dopadłem, słuchajcie, konsola w dobrej kondycji. Niesamowita jest, słuchajcie, rzecz. To, co znalazłem, też jest stan znowu idealny, z folią całą. Zresztą sami tylko zobaczycie. Zapraszam, chodźcie. No i dobra, moi drodzy, to jest moje Super Nintendo. Stan pudełka oceniam na świetny. Powiem Wam, dlaczego to jest w ogóle wersja podstawowa tego Super Nintendo. Dlaczego taką mam? No dlatego, że szukałem różnych wersji. Super Street Fighter, Star Fox, jeszcze innych, Super Mario i te wszystkie konsole miały jeden bardzo ważny mankament, w sumie to dwa. Pudełko, przede wszystkim pierwsze to pudełko było zawsze gdzieś tam porozrywane, gdzieś tu było przetarte, to wszystko było bardzo źle, słuchajcie, wyglądało. Dlaczego ja nie chciałem? No nie chciałem mieć to pudełko w stanie, w którym tak jakby w sumie najlepiej zbliżonym do perfekcji. Wiadomo, teraz takich nie mam, natomiast chciałem trafić, więc po kilku miesiącach poszukiwań stwierdziłem, że wezmę wersję podstawową. To jest ten NES podstawowy, słuchajcie. Jak widzicie, pudełko naprawdę sztuka. Zobaczcie, z tej strony nie ma nic, żadnych ubytków. Z tej również też. No jest, no sztuka złoto moim zdaniem. Jak widzicie, a jeszcze ten mankament, o którym wspomniałem wcześniej, te wszystkie konsole większość miała, one były kurwa żółte. Jakby ktoś się normalnie na nie odlał. No strasznie mi to nie pasowało. Nienawidzę, jak ktoś swojego sprzętu nie szanuje. Nienawidzę, jak ktoś z własnych gier nie szanuje, filmów. Ja jestem kolekcjonerem, zbieram takie rzeczy, po prostu dbam o te rzeczy. Jak patrzę na takie rzeczy, to mnie szlak trafia. A najlepsze to wszystko było w tym, że no te konsole też były strasznie drogie, więc no nie. Chciałem mieć jak najlepsze stanie konsolę i uwierzcie mi, ta konsola praktycznie jest w takim stanie, jak to wygląda. Dobra. Z tyłu mamy w ogóle kilka ciekawych rzeczy. Mówicie, tył jest też taki. Jest praktycznie idealny, nie? Gry, które wyszły, podejrzewam pierwsze, nie wiem, bo tak tu właśnie wszystko ogarnięte jest. Konsola to jest model SNES PSCD, czyli podejrzewam, że ona ma tą możliwość podpięcia tej nakładki CD, co miała mieć, a później nie było, bo się Nintendo rozmyśliło. Sorry, Sony. Nintendo. Przewalili w sztukę z Sony. Otworzymy sobie tą konsolę. Jestem ciekaw, jak to wszystko ogólnie wyjdzie. Jak to będzie, słuchajcie, wyglądało. Dobra, to się bierzemy za unboxa, bo jestem strasznie ciekaw. Ja czekałem bardzo długi czas, żeby to otworzyć. Jak widzicie, no nie, naprawdę, to wszystko tutaj się dzieje, to jest nówka sztuka nieśmigana. Ja nawet się nie widzicie, to jest fiction, no bo ja nawet nie wiem, jak się na to zabrać. Czekajcie chwilę. Dobra jest. Dobra jest. Uwaga. Wyjazd. Pudełko na bok. No i dobra. Co widzimy? No widzimy szałpał. Jest folia. Jest, słuchajcie, folia na wszystkim. Jest jeden kontroler. Wiadomo, miał być tu jeden. W jakim on jest stanie. Wydaje mi się, że dobrym. Nic się tu nie dzieje. Nie jest poprzednie nic. Kontroler drugi mam. Specjalny z Fightera. Zresztą dokupię sobie jeszcze jeden. Jak widzicie, już przejściówka antenów. Nie, to jest przejściówka na antenówkę. Zobaczcie, takie kurde jakieś cyrki były. Że je było. AC adapter, czyli ta cała jakim tam kostka z prądem.
No i przewód antenowy. I teraz ja na przykład mam troszkę inne. To za chwilkę sprawdziłem, bo to są, albo są nawet teraz te kwity wszystkie. Zobaczcie, to jest wszystko nintendowskie. Słuchajcie. Nintendowskie. Sprawdźmy, co jest w środku, bo jestem bardzo ciekaw. Jest to instrukcja obsługi, ale jaja. Zobaczcie, w jakim to jest stanie, tą folię położę. Na samym początku mamy, co mamy? Instrukcja obsługi, ona jest w stanie idealnym. Patrzcie. Nie jest nic powydzierane. No to jest dla ludzi, którzy po prostu nie wiedzą, jak podpiąć NES-a, czyli ten cały motyw, jak go podpiąć. Ale no, książeczka jest w stanie idealnym. Świetnie. Następnie Imported documentation given save in place. Always ready. Aha, czyli to są całe serwisy, inne pierdoły, jakby coś się nam stało, to pomoc czy coś, to tak. Super warianty, maintenance tips i inne rzeczy. Zobaczcie. W dalszym ciągu świetnie. To jest chyba karta gwarancyjna. Nie, karta rejestracyjna. Zobaczcie, że ona jest nieruszona, nie? Nic nie jest zawilgotnione. To w ogóle bardzo niesamowita rzecz. No i, moi drodzy, wszystko się zmontowało tak jak powinno. Oczywiście z jednej strony mamy, jak to wszystko podłączyć, jak widzicie, ale z drugiej strony how to hook your Super Nintendo Entertainment System. Jak widzicie napisane, ale żeby było wszystko fajnie, to z drugiej strony mamy takie coś. I mamy pokazane chyba, tak, Super Tenis. Wyścigi. Słuchajcie. O, jest naprawdę super, no i quality sign. Niesamowita rzecz. Słuchajcie, jak ktoś się jara takimi rzeczami, to jest rzecz, koło której obojętnie na pewno nie przejdzie. Czekajcie chwilę, bo ja teraz się trochę zamotałem. Jak to złożyć? Raz, dwa, trzy, cztery, dobra. Chowamy wszystko do folii z powrotem. No jestem zdumiony. Nawet takie rzeczy są, słuchajcie, w folii. No piękny strzał, słuchajcie, piękny strzał. Odkładam tu na bok. Sama konsola też jest, słuchajcie, w folii. Za chwilę ją otworzę, zobaczymy. W ogóle ją wygląda, że ją Wam pokazywałem. Natomiast samą konsolę i aktualny stan, ona jest z folii nintendowskiej dalej. I teraz jestem bardzo ciekaw jednej rzeczy, bo zobaczcie, jest żółta. To jest, słuchajcie, konsola. Wejścia pady, słuchajcie, sprawdźmy. Patrzcie. Aż się świeci. To jest, słuchajcie, aż niemożliwe. Power, wszystko chodzi, reset, eject, 1, 2. Tak, tutaj macie wyjście, rozszerzenia. I teraz tak. Dobra. Adapter do AC adapter, czyli do kostki, którą podpinamy do kontaktu. Kabel antenowy, który przesyłał dźwięk i obraz. I tego kabla nie ma i ten kabel podejrzewam, że trzeba było kupić samemu. Dobrze, ja taki mam specjalnie pod TV kinowy upscaler, tak samo w nim jest wrzucony, więc świetna rzecz. Moi drodzy, no ja uważam, że to, co tu się teraz odwaliło, że to wszystko w foliach, słuchajcie, jest, jak dla mnie to jest, czekajcie chwilę, chyba że pokpiłem sprawę i
Ten kabel tu jest? Nie. To jest od tego adaptera, dobra. Od tego jest adapter. Zobaczcie, no to wszystko pięknie wygląda. Ciekawa rzecz jeszcze jedna. Dalej, styropian jak nowy. Nie jest żółty, nic tu w się nie dzieje. Nie jest powyłamywany. Zastanawiam się tylko, czy brakuje góry, czy nie. Bo w Nesie góra była. A tu czy brakuje góry, czy nie, nie mam żadnego pojęcia. Dajcie mi znać, jak ktoś ma Nesa w ten sposób, słuchajcie, ogarnie tego. Dajcie mi, czy po prostu była góra, ale mi się wydaje, że powinna być, po prostu tutaj po prostu nie miał. A tego w informacji nie było zawarte. Natomiast poza tym wszystkim jest ciop Bizeli. No, piękna rzecz, słuchajcie. To tyle, co mam dziś Wam do przekazania. Następne filmy będą już z gier, które będę prezentował, będę o nich mówił troszkę więcej. No i tyle. Dajcie to, co myślicie. Trzymajcie się, następnego strzała.